Los saib teb saib pob kws, kuv twb tseg tau ob vij no tsis tau tuaj. Tuaj txog mas zaub hlav hlav thiab pob kws twb loj loj, siab tshaj kuv. Zaub phav ka nas los mos mos, dib los twb pib txi zom zaws thiab os. Ua tias lub caij no ces nyias yeej ua tau nyias lawm. Peb cov Hmoob ces thaum tsis muaj ces tsis muaj, tiam sis thaum muaj ces yuav ho noj tsis tas li thiab lauj no yom. Ces tuaj saib ub saib no tom teb na. Ces leej twg los pom kuv los ho los koom kuv thiab, pab los subscribe rau kuv thiab na. Tuaj de zaub, zaub paj zoo zoo nkauj, zaub paj zaub iab thiab zaub ntsuab kuj mos mos li thiab na. Lub caij no ces ho noj noj zaub tsis xav noj li thiab tiag. Tej mus muag los tsis muaj neeg yuav li thiab vim tias nyias kuj muaj muaj nyias li thiab ces muag los kuj tus yuav kuj yuav, tus tsis yuav kuj tsis yuav thiab. Noj los kuj ho noj tsis tas li lawm thiab tiag. Ces hnub no los kuj zoo zoo li no thiab na. Ces kuv niag me nyuam nyob tom tsheb ces pheej tham tham lus. Tej zaum yuav ib nyuag co me ntsis os rau qhov pheej mus kev na. Pheej mus kev ces tuav xwb ces tej zaum yuav ib nyuag co me ntsis na. Es ua siab ntev saib os. Ok, thaij me me no xwb os, kuv yuav de zaub thiab ces kuv tsis tau tes tuav thiab na. Ces li no na, ua tsaug rau sawv daws.